Ehóno ere Malaysiar mazé ziín niki asé, taráttu funor mazé bini faijjé na. Zodi bo, maa boin zodi bo, tuáñra ítara maa boin zodi bo, tóile óille maa bana na, óille. Assalamu alaikum. Aijja ettírén ekkán hotá laiya, social media gorom ói giyé goi, ek partyre ek partyye cúdu gail ar gail. Bazi ókkol, ziníccán buzónnan bicí zoruri. Aññí onoráttun age maf sai. Aññí eggúa naátin manúic, onorár sámne aññí dui sair hotá hoói, onorá añár hotágin ekkána cúndor gorí mon diyóre fúniyo. Ze ekkán video viral óiye, Rohingya ne Bohingya en hoói, híyan loi ze onorá eddúr thanathaní gorór, yían eddúr noó mabala. Yían sailé one two mazé finish ói zagói de ekkán mabala. Ín añára onorá thanathaní diyóre lamba gorí félaidde. Yar zuk zuk age dóri Sitangor mazé ekkán dialect accíl. Dialect yían ki hoilé, añára Bohingya noó, añára Sitangya. Toi ze bái báiye yíanoré attack gorí giyé, ek nomborot bái báiye no buzí hotá yían. Íbaye na añáráre Rohingyar nam dóri félla, íbaye endilla hoiló, en hoiyére attack gorí giyé dé. Toi ítara dunúzon hoçé añzi giyói, maiyafua íbaye hoçé añzi giyói, itiye hoçé añzi giyói. Baáttu bare eçé ar hodún maincé loi gala gali e ce bonno dórer. Accá, zai hók. Toi hotá ekkán loi aré ekkán zetór mazé zura de, hotá yían fúnte cúndor ói zagói. Toi maiyafua íbaye ekkán dialect diyóre hotá hoiyé de, ki hoiyé de? Añára Rohingya Bohingya noó, añára Sitangya. Accá, Rohingya mani ki? Rohingya mani Rohingya óito, toi Bohingya mani ki? Tuñí ziníccán buijjó né? Attack gorí giyó de. Bohingya mani Sitangor okule zedúkkun manúic asé, uttor mikká eriya, ikká zedún manúic asé, edúnoré ín Sitangot gólile ítara Bohingya dhake. Toi hotá yían loi aré uáñ loi zeto zura diyé, añára Rohingya Bohingya noó, añára Sitangya. Kumila, Noakhali, tarfore Khulna, Boriccal, zedún asé eriya, híkkar manúic Sitangot gólile ítarare Bohingya dhake. Toi cúdu yá Rohingya no mator, Bohingya de no mater, hítara ín noódda buzé. Hoilé hoók goi, ehón nizam mari táke. Sitang garmesor mazé házar házar manúic hoijja ói zagói, tui Bohingya, tui Bohingya en hoi hoi. Ítara de no mate. Cúdu tuáñrattú kiyólla ín tuai tuaire hoijja gorá foré? Bazi ól. Ar hoijja no goijjó. Yían eddúror mazé finish gorí do. Galali gorí nizor maa bafúnoré gail fúnai honó faida nái. Háli aiyó live or mazé kissú báiyainde invite goríyoré, toi kissú báiyaindóttu yían mafe zufo ói zaibolla saiyé. Aññí video gán onorá dahái, ekkána dahái unde, video gán soóya. Hítare e cúndor hotá hoiyé, añáttu gom laiggé. Tóile bái, killa hudó di tóile ko. Kamal bái hotá hoódde, ere ron hotá hoódde. Kamal bái ere ron hotá hoódde. Kamal bái zin hoór, hone bisar hotá no hoór. Ehóno ere Malaysiar mazé ziín niki asé, taráttu funor mazé bini faijjé na. Zodi bo, maa boin zodi bo, tuáñra ítara maa boin zodi bo, tóile óille maa bana na, óille. Bekkúne no saibó né, maf no saibó, Rohingya yó video delete gorí félaibo. Ar de asé tuáñra Sitangor báiyain zará asó, tuáñra video no hoiyó, no hoiyó, e hotá no hoiyó. Maf son foribói, maf son foribó. Maf to bekkúne, ettún zogói. Maf son foribó. Ultha hotá hoór. Bái, ei, ek minit, ek minit, Kamal bái, añár hotá hoó. Ei, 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 bái, ek minit, ek minit, Ali bái, añár hotá hoó. Accá bái, tuáñra hoóite hotá maf saitam añára. Bái, sala añára no gorí, añára búl no gorí. Añára uggúa kanor uggúa suluk di de. Ei yíanottún buli loi tuáñra Rohingya bái direct galali goijjé de. Añára direct tuáñrar mare sudile no hoi. Tuáñrar maincé añára direct hoi tuáñrar mare sudi. Endilla hoi. Video bana banai to na, age maf son foribó, yar fore de tuáñra ziyan hoba añára mani loi. Na, na, bái, eta mane ki, mor hotá ar hono hotá to no. Mor hotá óilde mor hotá, tuáñrar hotá óilde fore de. Kamal bái, yían samadanor hotá hoile tuáñre. Yían hoijjar hotá no hoi. Buijjó na? Zodi hoijjar hotá hoito tuáñrare etokkón galagali goitto ba ere kolot no loito. Tuáñra oi Ali bái somman diyé, Ali bái somman diyé. Thík asé, hobala mor yían eddur. Mui kiyólla mor Onorá bekkúne to video deikkó, keén laiggé? Toi ek partyre ek party invite gorí mabala yíanor ekkán decision saádde, mani ekkán faisala saádde. Mani ar barabari no ók, eddúror mazé yián finish ói zouk goi, endilla saádde ruwa. Toi onora buijjó de yiánolla bóli onoráre beca beci cúkuriya. Hás gorí Ali bái cúndor hotá hoiyé, añáttu gom laiggé, tuáñró añár torfóttun cúkuriya, baki báiyaindóre cúkuriya. Kamal, aññí toré dui sairor hotá hoói. Toré ítara invite goijjé dé, respect goríyoré, ijjot diyoré. Tui saité bóli yián fotafot finish gorí di faitté. Keén gorí hoilé, eçé hotá ziyán hoiyó sá yián cúndor no lage. Maf sailé manúic cóñço no, maf sailé manúic íbar zetóte ijjot baré dé, no home. Toi e zagar mazé thík asé, búl ói giyé goi, yiánor mazé añára maf sai félailam. Bos, hálas. E zagar mazé tui direct yiánoré ki gorí diyós, reject gorí diyós, ziníccán cúndor no lage. Hái zeén ók, baki aró yián loi beci thanatani gorédde dahá zar, bout zone bout dhoilla gorí video gair ókkol banar. Please, báiyain, eddúror mazé finish gorí do, añára añára báiyain. Toi aró oinno oinno maiyafuaindó galali gorér, seder feder. Iín maincé uggúa hotá hoódde, musola hái giyói, dariola bazi giyói, einla teinla kissú bosón hoó ya. Iín kissú no. Just añára fol mikká de tolla iín loi thanatani gorí de, eddúror mazé finish gorí do mor báiyain. Iín loi ar thanatani no goijjó, please. Assalamu alaikum.